Ogólnie zaś chodzi o to, żeby nie być idiotą. Zapuszczaj swój głos i motor, nie śpij z byle hołotą. Rzuć sobie bimbaj, żyj niby cymbał. Możesz być nawet psem i lwem, możesz być spirem, możesz być świrem, być idiotą. A nie, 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 nie. Krzysztof, żeby była taka jak w tym poprzednim utworze, kiedy gracie wszyscy już, prawda, tutti, prawda jest. No, bo trochę nam niektóre ślady przystępowało, wiesz, w porównaniu z tymi próbami, które graliście delikatnie. Zagrajcie coś takiego, co jeszcze przyłoicie, żebyście mogli równą granicę. To refren